Be am rhieni sy'n symud o Loegr i Ynys Môn? Be di'r broses o trosglwyddo plentyn i ysgol gynradd Gymraeg? Wel, os nod Ynys Môn ydy bod bob plentyn yn gadael yr ysgol yn gytbwys ddwyieithog erbyn maen nhw'n 11 oed, ac mae yna ddau broses sydd yn hybu hynny. Y cyntaf ydy bod os ydy'r plentyn rhwng 4 a 7 oed, yna mi fydden nhw yn cael eu trochi yn y Gymraeg o ran yr blynyddoedd cynnar ynde, dyna di'r y math o gwricwlwm sydd yn digwydd yn yr ysgolion. Ond os ydy'r plentyn pan maen nhw'n dod rhwng 8 ac 11 oed, mae'n opsiwn wedyn i'r plentyn gael mynychu uned drochi'r Gymraeg, lle maen nhw'n am dymor, dwi'n meddwl, ac mae'r plant yn yr unedau hynny yn cael i'w trwytho yn y Gymraeg, fel bod nhw wedyn yn gallu trosglwyddo naturiol i ysgol prif lif, a wedyn gallu elwa o'r addysg cyfrwng Cymraeg a dwyieithog sydd ar eu cyfar nhw wedyn de.